Ola dibuha, praga bal-bal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa patarangi ana pulu ni Mauri, mala deka ta habaya. O Mauri, lali dangu ya na paita ma ta muruku ma, na mapakabanga ga ma hada ati ma. Da mapemangu papeli ya bea take ya na mamanangu. Da mapeyala ma na pahelina bea take na majala. Na pulungu mu ya kadika na madadi hawaila, ka matidi panama tunya na lara paukumu. Amin. Oda dibuha, na pulung na prang da tarah na ya wal na ta renungan Wasiat na judul na In Dubio Pro Reo. Na paita da ta huratu Yohanes 18 wajar 29 na mawina na linguna. Pilatuhu lauhung ne bana toma da da tau da. Bana pandewi danga da. Gana ne na patudu mi de duna ya. Oda dibuha, na hukum peradilan ta negara Indonesia, na panewi ya, na alat bukti na papaku untuk ba pareha ya na tau na paadil. Harus ba waingu dua da alat bukti, dumana ba patakanya na tau bana jala taka atau da. Bana padenung taka atau da. Dang bisa ba patada na, na tau na paadili ya. Na wanang hukum atau da. Na pengadilan duna de yenga pakana onga mane ya. Na hukum bada na itang kaka bukti. Atau tada na, na tau na pareha. Ainya na ngera hukum praduga tak bersalah. Na ngera hukum ba pareha take na tau. Bada na jala kaka, bada ita kanya alat bukti, da yenga pakana ma de na hukum. Ai jalanya istilah in dubio pro reo. Na ngera na na hakim, na mapahalanya na tau bana bebahu, mula na banda na ita na jala na, na tau na pareha. Na rai pakalung pa, ba pabebahu ya, na tau na mawolu jala langka tau haribu ya. Daripada ba hukuna na hatau, nam da mapadowi ya na jala. Tanau na ka na ngera na, na arti na, na praduga tak bersalah, na in dubio pro reo. Taka da tanau makina na pahalaku le ni Mauri. Da tau Yahudi, taji huku onga de Mauri, taka da pareha taka mi. Bia take na jala. Da la koli mana na jala. Na pulung na pabaca da tarah na ya. Pataka na de na ngera na, bad adili ye Mauri Yehu ta pengadilan Pilatus. Pilatus na katana ha. Na ngera ni Mauri Yehu, ba la marainya ta haga ni Pilatus. Taka da da pemangu pahima ya, gane na pakatana di Pilatus. Mula na da imang jala papadoi ni Mauri Yehu. Hangaja de ab mawanang hukum Taurat wi. Di da pahoru na le Pilatus hu ban adili ye Mauri Yehu. Dumana kanto mana pa hukum ma wi da toha Yahudi. Untuk ba da hukum ni no. Taka da, taka mena na pa huku da. Huku de Mauri Yehu lumpa bana mati. Taka da da koli mana jala. Huku de Mauri Yehu na madama jala. Na ngera praduga tak bersalah. Na ngera in dubio pro reo. Da da pahalaku mai. Ngera na na hi ati de Mauri Yehu. Oda dibuha, tano yala kanaga, na pa ita yala kadang ta muruku da. Ta ita ya na tau nam dama jala, ta bisa bana wanang hukum. Kanan dang nam dam buhangu pamanyera takanya. Bea ya nam benar, bea ya nam mana. Kana na hidu ati, taji pahalaka onga ya na hukum ta tau. Atau duta besi alo pahalaku. Kana da buha de na ol da turara, besi alo pahalaku na hukum, langka da pakolinya na jala na na ol da patau. Ol da dibuha. Na pulung na parang da tarah na ya panambali na da. Aptompa ta pahalaku ya na huru pata na pahalaku na tau Yahudi. Pana huku ni Mauri na madama jala. Remang ma ap taputar ya na ngera na mabenar. Patau ya ta majala. Taka na majala, patau ya ta mabenaru, ta mamana. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, tulu gama ta moruku ma, kama pahalaku taka ya na pahukumu ta moruku ma. Aptompa na mamanang, ba mapakalegu ya, ba matau ya ta majala, atau na majala na mahajalur ba matau ya ta mamanang. Aptompa majala pahalaku ya gane na pahukumu. Taka kama panamat naka ta lara na papatakamu gama. Amin. Ol da dibuha, de nau nak na pulung na parang da tarah na ya, nam ya like, subscribe, bari ya ta ol dada, ta oli dang da.